Oke, ini kita sekarang udah berada di Bagan nomor 9, Pak Slamet. Kita di sini 3 orang mencoba Bagan di Marunda. Ini penampakannya Bagan Marunda nomor 9. Mudah-mudahan strike. Mau cari prepare. Oke, kita prepare dulu, bro. Siap. Kalau ini kan kan pause. Kita nunggu sambil strike, kita putar-putar cari pemandangan yang bagus. Bagan Marunda berjuta baronang trakio. Kasihan, kita selamatkan ikan yang tenggelam, bro. Kasihan. Kelelep. Ya biar evakuasi. Ini gimana Pak Wondo kok belum naik ini? Baru ngebom tuh. Coba terus-terusan. Aduh. Hancur ya. Dapat. Oke, keren bro. Ikan bek ini menyambut Idul Adha. Kita mendapatkan ikan bek bro. Tapi nggak apa-apa. Ini tulangnya lumayan tajam. Oke. Kambing bek.
Mau dirilis apa mau dimasukkan? Aduh, kasihan bro, udah terlanjur kena, udah digarong. Oh iya. Aduh, atit ya. Kita selamatkan aja lah ikan-ikan yang tenggelam ya. Oke, Siap. kambing. Ini lumayan dagingnya bro, Iya, enak. iya. Makasih. Menu kita pepes laras. Oke mas bro. Ini hari udah mulai siang. Sementara sekarang masih skor baronang yang naik. Kondisi sekarang di lama nggak hujan nih. Tuh. Tapi enak, jadi adem nih. Begitu. Sementara skor masih berwenang yang menguasai wilayah sini. Ada sih tapi ya lumayan lah, kecil-kecil. Berwenang. Badai. Hujan di musim kemarau. Oke bro, kita diguyur hujan deres. Terpaksa kita kira dulu, basah semua, bagannya pada bocor. Oke, nikmati selamat. Ini cukup dingin sekali bro. Akan sebelah kan juga. Buru-buru karena waktu udah jam 5, udah sore, mau mendekati malam. Mancing di trip kali ini kita sudahi dulu. Yang kita dapat tadi kebanyakan baronang.